Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sóna báiyain, iín itarár gom gorí politics gorí gorí, e Mok iíne gom gorí politics gorí gorí ham iínoré goijjé dé. Hotá buijjó né báiyain? Añára Rohingya zatir ziín activist ókkol, ziín siyasitdar ókkol, iínor hotá tháiyo dóri no fare. Hotá no buzó, tháiyo dóri no fare itarar hamor uore. Tóile híyar baade asó, ziín bec badi Rohingya dec bidecót gorí felaiyé tará genocide gorí, óine? Decór bútore háddan asé. Yá híyar baade felain ar ki ki goijjé soóna. Baade tuáñrar fara tuáñrattú basa forer buli hoi, decór bútore háddan sáde matáola matáola fuain asé dé, iín military gola felaiyé. Hondilla felain tuáñra soógoi. Híinor zoriya ekkán dara honó faida gorí faribó dé noó, híinoré goittó nodibó. Kiyólla? Híin tuáñre niroc, tuáñre bol homai féladde. Asé dé híinor bútore yó ki matáola fuain asé dé military gola, mane ki tuáñr bol homai féladde. Híin tuáñre faida goríbolla loiyé dé noó, tuáñre fuain yián diyé dé. Hotá buijjó né? Híyar baade Mok bagiye lor. Mok bagiye, baade Mok bagiye kessú lor. Híkka híkka matáola fuain beggún fúrai felaiyé né? Baade kemot fuain diyé. Kiyólla kemottú atikka matáola fuain eçe zaiyóre, ARSA miliyóre fuain bicí óibo dé, héen hoi híin báfer wá. Baade eçe ziín Rohingyar bútore munafek ókkol, Mogor fuain ókkol asé, iínoré dóijje. Mok bagi ókkole fuain di, thiañ foicá di. Baade entú hát dóri dóri loizaiyóre Mok bagi der. Iín ki gorédde? Ó ARSA ma fíthi no fare fán. Matáola fuain kemot fúrai feler, zominot fúrai felar. Hondilla felain, hondilla politics duniyait mazé goijjé deikkó né báiyain. Iín uikká mazé Mok bagi golaiyé dé híino mari felaibó dé, military golaiyé dé híino mari felaibó dé. Muúnti di, uikká di, uikká di, iín tuáñrar ki át báñgi féladde, himmot fúrai féladde, tuáñr juan fuan fúrai féladde, tuáñre zulum goitté bicí cúndor gorí gorí fare fán. Buijjó né? Iín óiye dé Mogor beca beci felain politics. Añárar híine híinor ate kindare dózai nite fare siyasir mazé. Hotá no buzó? Duniyar mazé, hókumotor mazé héndilla fela mela maijjé manúic, kuli dóre fán gorí manúic loi añára duniyar itihasot to no dekí. Ekmatro decóttu zulum gorí nelai di baade bóle, baade añáráre genocide gorí nelai, haçi mari nelai di baade bóle, añáráttu bóle ya hókumot gora forer, hókumotot bóle manúic gola forer. Iín maincé lode hotá né? Iín gura fuainde dóribo né? Akol asé dé gura fuainde loibo né hotá iín? Mor báiyain, híin ódde e háddon ar genocide goríyaré ekkoré age maijjé fán sang sang mari feli no faredde, tará keñcce ói giyé goi dé, hétolla fuain rasta híba niyalaiyaré, híkka goríyaré mari felaibálla goijjé dé. Kiyólla híyan ammá juab dibar rasta asé, ói tará yó tarár zobinolla tíya goráiye dé, tarár maa boin basaibálla tíya goráiye dé, hoikka juab dibar fán. Moge óiti, Bormaye óiti. Buijjó né? Añárar koumoré añára guzuri guzuri hoilam cúruttu lóti híin. Tuáñra basi no faror, ar híyan tuáñrattú basibólla rasta ekkán asé, ar sáli ekkán asé, tuáñra héçe gológoi. Héçe Mok bagir héçe zargói, tuáñra honódin faida goittó tuáñra no dibó, óde therbeçe tuáñra mari felaibó. Baade military goillé dé iínoré hoilam. No buzó, házaro maincé attack goijjé. Iya faida ki gorí faijjó? Manúic iín hoçé iya? Tuai fonná manúic iín. Manúic iínor torfóttu ekkán honókka uá darar faida faiyé dé asé né? Zobinot dé háli gorí felaiyé. E politics hondilla hondilla gorí Ruáingaré fúra sógoi na duniya yiánor mazé. Buijjó né? Añárar politics ola híin dé bekkún duniyar mazé munafeki policy. Tarár híin loiyaré zotibógoi policy. Tarár híin loiyaré Mogor héçe iman fit goríbogói. Besa kina tarár loi goríbogói. Buijjó né? Ruáinga zatir zibá asé, ibáre bod ducmon banai dibou. Tuáñralla faida gorédde, añárálla faida gorédde, koumolla faida gorédde, decólla faida gorédde. Mor báiyain, zobin ázai féladde, koum ázai féladde. Hotá baiththá céc. Koumó céc, zobinó céc, ázi zogói goi. Arkanor zobinor mazé zibá, ehón añárar báiyain zibá Arkanor zobinor mazé uiththé, ibá zodi 9 Octoberor mazé no uçíto, ibá zodi báiyain saramari no tíyaito, 9 October zobinor namot dóri no faittá etodine, Ruáinga de tuwai no faittá de no faittá. Arkanor zobinor mazé Ruáingar nam nicán no táito de no táito, zobinot de tuwai no faittá. Hotá buijjó né báiyain? Fura duniyare Tará zettór fare hettór goríyaré fura duniyaré zettór telang gorí diyé, fura duniyai zettór tam faiyé, fura duniyai zettór tam óiye, yián de Ruáingga koumor dec de óiye, yián de Arkan de, yián de Ruáingga koumor óiye, hén hoóde zettór fura duniyar báca aigiyói, Ruáingga koum uggúa de Arkanor zobinor mazé asé de óiye, Ruáingga musolman uggúa, yián de dec de taráre, yián de Arkan de taráre, héngori fura duniyai yiánoré tadar gorí saiyé de lot faiyé. Hotá buzí faijjó né báiyain? E híyanor zoriya eddúr tíyai táiba faijjó de. Zodi báiyain no uçíto bóli, ar Ruáingga ze zeçé asé, héddurór mazé honór dhíla fiçá tiçá hái, lati motki hái, e háddan basi táito de híin eriya, zobinot táito de híin hótom gorí felaitó kiliyar. Baade honór dhíla zindigi héddurór mazé, bacá tacá boniyaré, baade hoborot zailé yó jahannamot zongói, baade eçé yó duniyar uore duniyar toziya beggín hái, baade hoborot zonné, hoborot zai baade hísab kitab loiyaré baade jahannamot zongói. Héddur accíl de rasta. Hotá buijjó niya? Héddur accíl de rasta. Héçe ar zobinor nam ó no accíl, Ruáinggar nam ó no accíl. Sirik, te nam raikké de íba honnúa, nam tuillé de íba honnúa, zobinor nam bácer de íba honnúa, añára hotá hoi farir de kiyólla, sirik ARSA alikin uggúalla. Eçé ar kessú no. Hotá buijjó né? Sirik híinolla ya. Onora gom gorí báfi sógoi. Íba no uçíto Ruáingga koumor nam nicán kiliyar. Eddur óile onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.